Suvi on see aeg, kus meie eluruum avarneb toast õue ja nii nagu toas vajame ka õues mööblit. Traditsiooniliselt on selleks mööbliks olnud puitmööbel, kuid puitmööblil on üks väikene viga. Ta vajab hooldamist nii kevadel kui sügisel ja see hooldamine on nii aeg kui ka raha. Seepärast tulin kauplusesse Home for You, et otsida alternatiivseid variante ja Home for You's on hästi suur valik õuemööblit. Puidmööblile on päris mitu alternatiivi. Näiteks on vikker ehk plastikpunutis, mida teatakse ka polurotangina. On tegelikult plastikust, aga ta näeb välja nagu päris vitsidest tehtud mööbel. Kui me lisame sellele juurde veel alumiiniumist raami, siis on ta väga ilmastiku kindel ja püsib isegi lumise talve vastu. Tema eelis on see, et teda on väga lihtne hooldada. Piisab ainult puhastuslahusest ja veest ja ta on nagu uus. Puit mööblile on meil pakkuda selline põnev alternatiiv nagu kunstpuit. Kunstpuit nüüd meenutab päris puitu, aga on tehtud taaskasutatavatest materjalidest ja on väga kerge hooldada. Siin teie juures ringi vaadata, see on kohe nagu pilt ees, et kaasaegse uue mööbli juurde kuuluvad ka padjad. Mida patjade ostmisel ja valimisel peaks teadma ja jälgima? Kindlasti peaks vaatama seda, et need teile ka meeldivad ja teine asja on see, et nad oleksid ilmastiku kindlad. Et suurema osa patjadest me toodame ja disainimise Eestis ja hoolitseme sellest, et see kvaliteet oleks ikkagi tipptasemel. Väga paljud inimesed on ikkagi jäänud ruuks ja jäävad ruuks ehedale puidule. Kas siit teie juurest Home for You'st ka ehedat puust asja ka leiab? Ja meil on endiselt väga lai valik puitmööblit, mis on meil klientide väga suur lemmik. Välja ütlemata on veel see, mis mina ka alles nüüd ja siin teada sain teie käest, et Home for You on ju tegelikult Eesti firma. Just nii, et hästi paljud kliendid ei teagi seda, et Home for You on tegelikult Eesti oma kaubamärk, Eestis loodud kaubamärk. Meil on Eestis on 8 kauplust ja siis on e-pood veel. Nii nagu kuulsite, nägite, on siin Home for You's ja alternatiiv traditsioonilisele puitaia mööblile täiesti olemas. Kaasaegne mööbel on kerge ja praktiliselt hooldusvaba ning tuginedes nende 23 aasta pikkusele kogemusele aia mööbli valikul ja komplekteerimisel võib kindel olla, et igaüks leiab endale siit midagi sobivat. Kodutöö ära tegemiseks heitke pilk nende koduleheküljele, seal on olemas ka aiamööbli kataloog ning kataloogi saab siit kauplusest ka kaasa trükitud kujul, nii et iga ühele midagi.